жер ортада шолыққан шарығым ау шарығым. Жаханда жоқ шарқылмен жанарымды қарадың. Не істей алам сен үшін? Не келеді қолымнан? Кешіреді біздігім тайқып кетсек жолынан. Кешіреме бізді аспан, бұлтпен бірге желген күн. Саған дейін жанымды қалай сақтап келгенмін. Бәсі кеткен бұл ғұмыр тыңдар мекен датымды. Қасірет қой, ешкімге айта алмаймын атыңды. Тебіреніп сөзіңнен мұңсыңетін реңім, дегернім күбірлеп күрсінеді жүрегім. Боп боз еді дүние, базар боп келдің сен, менің мұңлы жырымның ғажабы боп келдің сен. 18-ім оралып, көңіліммен күйемген, от сезімге тоналып, сені шексіз сүйеммен. Сен сөнбеш, өмірдің онсыздағы бәрі мұң. Жер ортада жолыққан, жарығым менің, жарығым.